So foggy. Sekarang habis makan siang. Makan siang mau lanjutin ke Mount Cook. Mau helikopter ride. Bye bye. Perjalanan kurang lebih 2 jam lagi. Makan siang nggak habis tadi, makan steak dan supnya habis, aku nambah 2 kali. Steaknya nggak habis, enak banget karena enak. Steaknya porsi bule sih. Bye. Mau helikopter ride, nunggu helikopternya, mau helikopter ride di Mount Cook, nanti berhenti di atas gunung Mount Cook, nunggu helikopter. Bye.